Bırakın lan beni! Lan beni! Adam var adam. Envanterimize hayırlı uğurlu olsun. Envanterimize hayırlı uğurlu olsun. Ben ilk geldiği zaman çok istemiştim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün oyunumuza süper bir nihai set geldi. Hep birlikte onu açacağız. Onu açmadan önce şuradan hemen ben şu ödüllerimi bir toplayayım. Ödülleri topladıktan sonra şuradan. Bu benim uğurlu totemim arkadaşlar. Şuradan ücretsiz yazanları alıyorum. Şurada kırmızı varmış, gerek yok. Ödülleri, hazinelerden. Şuradan da her gün buraya gelip de kuponlarınızı alın arkadaşlar. Bedavadan mesela 50 gümüş parçaya 5 tane klasik sandık. Bunları biriktirerek açacağız. Hemen şuradan günün ilklerini deneyeceğiz arkadaşlar. Oh my god. Bu benim nihai açmadan önce uyguladığım, uğurlu hissettiğim bir taktik. Sizler de deneyin. Bazen tutuyor bu taktik. Hop, şurada bir sandık varmış. Hemen alalım bu sandığı. Aldık. Nereye düşürdün? 30 UC'ye düşürdün. İşte gerek yok. 10 UC'lik bir indirim. Şuradan da günün ilki. Hadi bakalım. Valla günün ilkini deneyelim. Vermez misin bir mum ya be? Ver şuraya bir mum ya. Bak nasıl izleniliyor bu video. Tabii efendim. Mumya cebimize. Kitleleri yolla. Tabii efendim. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Yani biz burada zaman harcıyoruz, para harcıyoruz. Sizin de yapmanızı istediğimiz tek şey kanala abone olup bildirimleri tümünü açarsanız bu sizin yararınıza. Artı videoyu beğenip bir de yorum yaparsanız beni çok büyük desteklemiş olursunuz. Evet, şuradan da hemen böyle bir günlükünü deneyelim. Tamam, güzel güzel. Burada kötü şansları atıyoruz arkadaşlar. Şuradan da hemen X-Suite'den de yok mu bir destansımız? Vermez misin bir destansı? Aynen. Evet, şimdi geldik en güzel ana. Arkadaşlar şuradan şöyle bakalım direkt. Resmen PUBG çığır açtı. Bu tanıtım videolarıyla çığır açtı. Yani yok böyle bir şey. Buradan silahları, özel duruş pozu, okey. Azami seviyesi. Tamam, seti giyince alıyormuşuz. Ölüm duyurusu, of çok güzel. Ölüm sandığı güzel. Vurma efekti çok iyisin. İnceleme hareketi. Çakıyla orayı açtı, oradan paralar döküldü. Bu ne bu lan? Çanta mı? Ha, çanta. Okey. Bu da düşme planör. Hoppa, çok iyi. Geri dönende ne gelmiş? Şaka yapıyorsun. Ben bunu çok istemiştim. Ben bunu çok istemiştim. Ama o dönem alamamıştım bu seti. Tamam, ilk hedefimiz bu iki seti almak. Şapkaya indirim gelmiş 8.
Hadi çantayı alalım 10. Planöre gerek var mı? Planör de iyiymiş. Planör 13. Silah 16. 16. Burada indirim gelmiş mi? Burada hiçbir şeye indirim gelmemiş. Tamam. 6 tane bizde var. Bakalım 10 tane çıkartabilecek miyiz? Şöyle hemen 3 tek bir onluyla başlayalım. Şu birinci tek. Şu ikinci tek. Of! Şaka yapıyorsun. İkinci tekli de 50k popülerlik çok iyi. Şöyle üçüncü tek. Tamam. Hemen animasyonu geç. Bir iptal. İki iptal. 3'e vuralım. Güzel. El bombası geldi. Güzel. Şöyle 3 tek. 3 10 bir tek yapalım. Şöyle. Neler geldi? Molotov. Güzel. Boş geçmedik. Şöyle ikinci 10. İdare eder. Şöyle üçüncü 10. Güzel. %50 iken %50 şans dolmuşken bir tane parça aldık. Güzel. Burayı alalım. PUBG bizi zengin sanmasın. Güzel güzel güzel. Şöyle bir tek. Tamam. Tamam. UC yerine girdik. Çıktık. Animasyonu geç yaptık. Şöyle hemen arada bir 10. Güzel 2x aldık. Süper. Şöyle ikinci 10. Güzel güzel güzel. Pasatör aldık. Üçüncü 10'da ne vereceksin? Ama yoruyorsun. Yoruyorsun. Yeter lan yeter! Yeter! Yordun bizi. Şöyle gelelim. Bir 10. Şöyle girdik. Çıkalım. Bir vuralım. Güzel güzel bir tane büyük parça geldi. Çok iyi. 8 oldu. Şuradan aslında şöyle alalım. Şuradan geri dönenden şunu bir alalım. Envanterimize hayırlı uğurlu olsun. Nihai başlık envanterimize hayırlı uğurlu olsun. Hemen tekrardan çıkalım. Birazcık dinlendirelim burayı. Dinlen bakalım birazcık. Vuralım. Yapma bunu bize PUBG Mobile. Şu ana kadar 5K açılım yaptık. Aldığımız 2-3 tane büyük parça diyebiliriz. Yani nihai setin yarısı veyahut da AUK silah. 5K'ya da güzel yani. Çok kötü bir açılım olmamış. Hadi yorma. Yani şu an bize bir nihai atman lazım ki biz artık bir mutlu olalım. Şuradan da bir tane materyalimizi çekelim. 125 açılım olmuş. Şöyle 3 tek. Güzel. 2 tek. 3 tek. UC yerine girip çıktık. Animasyonu geçi deneyeceğim. Tabii efendim. Tabii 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 tabii. Şöyle UC yerine girip çıktık. 2 tek. Hadi bunda ver bir güzellik bize ya. Yap bir güzellik PUBG be. Yorma bizi. Maalesef. Konuş artık. Maalesef. Neyse burayı da aldık.
Şimdi yukarıdan ve buradan 3 parça alacağız. Şöyle burayı da 100 yapalım. Güzel, ne verdin? Bir tane verdin. Başka da bir şey vermedin. Tamam, 7 oldu. Şuraya gelelim. Şurayı bir birleştirelim. Okey. Burayı da birleştirdik. Süper. Çok iyi oldu. 9 parça. Şöyle buradan geri dönenden de altılık bunu alıp envanterimize hayırlı uğurlu olsun. Ben bunu ilk geldiği zaman çok istemiştim. O esnada alamamıştım. Bugüne kısmetmiş. Hemen kuşanacağız tabii ki. Öyle olmaz, hemen kuşanacağız. Bunu aldık. 3 parça dursun. Yani Ace zaten kullanmıyorum. Bir tane Ace'im var full. Destansı olan. Bunu alsam da boşa almış olacağım. En azından 3 tanesi dursun. İkinci partta burayı açıp şu alttan 250 yapıp alttan da bir tane alırız. 4. 3-5 tane de öyle çıkartırsak bu yeni gelen seti de almış oluruz. Arkadaşlar kasa açılım buraya kadardı. Hemen şuradan da bu yeni aldıklarımızı bir kuşanalım. Hop, çok iyisin. Şöyle buna uygun bir silahta vektörü mü seçelim? Yok, vektör olmadı. Şöyle hiçbir şey bilmiyorsak Zakeme idealdir. 13 parça materyalimiz oldu. Arkadaşlar kasa açılımı buraya kadardı. Şimdi hemen gameplay'imize geçelim. Ya tamam, güzel. Çok güzel. Tamam. Bir yere gir hemen. Hemen bir yere gir. Şurayı hemen hızlıca bir alayım. Birileri düştü. Arkadan sıktı, arkadan sıktı. Önümde, arkamda. Tamam. Tamam, daha 20 saniye var açam. Yetişir. This ends now, Megatron. Tamam, güzel ama değil mi? Still breathes. Açtım, bunu da açtım. How tedious. Evet. Vallahi son saniye yetişti ha. Aa, güzel ya. Biri geldi. Bırak. Bıraktım. Bırak. Bıraktım, gel. Bak, sen robota git, robota. Tamam, sen gel. Robot düştü. Robotu alacağım. Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Araba. Araba gidiyor. Nereye gidiyor adam? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Adam var, adam. Marked a vehicle. Tamam. Başka? Başka var mı? Bilmiyorum. Bakacağım. Tepeye adam girdi. MK var. Artık notlar var. Gel arabaya bin, gel. Ha, adam. Tamam, al sen o adamı, ben arabayı getiriyorum. Alayım mı adamları? Adam robota biniyordu. Az kalsın. Bu drop'un orada robot var. Ha, Gatka'da buluşacağız robotla. Çarpışacağız. İneyim mi ben? Tanktan. Evet, robota sıkıyorlar. Diğer robota sıkıyor. Dur da ben şurada bir yerde ineyim, evlere gireyim bari. Aa, önümüzde. Çık.
Arabaya sık. Arabaya. Evlere gideceğim. Git ez şunu arabadan indir. Öldürdüler. Çektiler direkt, gördün mü? Araba nereye gitti? Çatıda gördün mü bak? Şeyin çatısı. Marked a location. Kaçtı. Speed is power, and power is mine! Tanka sık. Bize sıkıyor ha. Ah, oldu. Şu tanka gitsene, çalabilecek miyiz tankı? Ama çalsak ne olacak ki? Araba zaten. Değişen hiçbir şey yok. Bunu buradan bir yerden avlamamız gerekiyor kanka. Silah orada. Atlıyorum ben. Atlıyorum ben. It is not Bak. Kaçtım. Bak gel. Gördüm ben adamı. Dur, adam beni göremedi hala. Tanka bindi adam. Adam var yanında. Geleyim mi sana? Gelsen iyi olur. Dur, geliyorum. Geliyorum sana doğru. Adam var altında. Ben yanında dedi, diğer evde dedi. Tamam, dur geliyorum. Tank diğer tarafa doğru gitti. Arkamdan sıktı. Hop. Bana sıkıyor bir yerden. Senin oradan bir yerden sıkıyor bana. Bekle. Bir yerden sıkıyor. Nereden sıkıyor göremiyorum. Help! Arkadan geldi bu sefer de. Ananın nikahı ya. Tövbe estağfirullah. Bir yandan. Sen nereye gelmişsin ya? Güzel. Anca tanktan inmek zorunda kalacak şimdi. Dur, sen kendini gösterme. Aa, 2'ye tek kaldın. Şuraya düş. Düştü aşağıda.